Salutations aux passionnés. 16e jour du calendrier de l'Avent en ce lundi. Je vous parle du Long Row, en fait. Le Long Row qui est la version tourbée de Springbank. C'est le Long Row original. Quand on cherche un peu, là, c'est le Long Row Single Malt, Peated, Campbelltown Single Malt, exactement. C'est ce qui est marqué sur l'étiquette. Pas d'age statement. Dans le fond, dans le Springbank, dans les Springbank Core Range qu'on a, il y a toujours un restant de tourbe d'un petit peu qu'on décèle un peu, mais dans le Long Row, il n'y a pas de cachette. La tourbe est beaucoup plus notable, sans être des bombes de tourbe comme on est habitué de voir sur Ayla ou d'autres qui mettent vraiment la tourbe en premier plan. Je dirais que c'est une belle balance. Le nez est un nez très intéressant où on décèle des caractères de tourbe, mais sans être nécessairement dominant. Fait que, on a quand même des belles notes. C'est un assemblage de fûts d'ex-bourbon puis de sherry. Il ne parle pas trop des proportions, mais il assemble ça pour que ce soit bien, que ce soit balancé, intéressant, complexe. Fait qu'on a une espèce de petite tourbe cuivrée, crasseuse, un brin, comme ça fait penser vraiment à de la suie, quelque chose qu'on essaie de faire qui est un peu herbal, un peu crasseux, encore un peu de suie, métaux brûlés un peu, herbes brûlées, restant de carbonisation, mais quand même assez discret. Il y a des agrumes, il y a une bonne acidité aussi, il y a du cuir. Après ça, il y a comme un petit côté fruité qui fait penser que ce soit aux agrumes puis fruits du verger, un peu comme pommes vertes. Il y a un petit côté sapinage, sève qui est intéressant, mais c'est peut-être pas sapinage. Il y a un petit côté sève. C'est quand même assez complexe. C'est quand même une, un assemblage d'arômes, ou plutôt un amalgame d'arômes, qui s'imbriquent très bien ensemble, puis qui sont quand même assez difficiles pour moi de les isoler, mais l'ensemble est très bien parce que nécessairement, c'est pas trop intense dans une des directions. Un petit côté minéral intéressant aussi. Euh, le bois, ça on peut penser un peu à du cèdre. Au lieu d'être du chêne, c'est un bois un peu différent. Tu sais, la cèdre que j'avais tantôt, je pense que le bois de cèdre s'applique bien, là. Un petit peu de paille, foin sec, là. Fait que c'est un nez quand même assez complexe. Il y a quand même un petit peu de vanille aussi, on la sent, mais pas trop là. Dans les notes de sherry qu'on a d'habitude, le soufre qui est là, petit fruit. Ça te donne une idée un peu, le nez est assez complexe. Moi, c'est la première bouteille de Long Row que je mets la main dessus cette année. Très content d'avoir pu le trouver. C'est quand même, comme les produits Springbank, quand même assez difficile à avoir. Donc, quand j'en ai eu un, j'en ai profité. Je l'ai acheté. Maintenant, on plonge. Quand même différent un petit peu en bouche. La tourbe est plus présente. Au nez, c'était des résidus de combustion. C'était un peu crasseux, c'était difficile à voir. En bouche, la tourbe est un peu plus franche. Et le nez faisait présager à... Parce qu'il y avait beaucoup d'arômes au nez, puis c'était quand même assez dense. En bouche, c'est un peu plus léger. On a la tourbe, comme un feu de poing sec, un feu de paille. Euh, c'est une belle rondeur. C'est plus sucré en bouche que ce que le nez l'était. Il y a un beau petit côté miel chaud. Il y a un peu d'épices. C'est plus doux, là, c'est plus soft. Là. Hmm. Il est plus balancé en bouche, mais il y a moins de complexité, je dirais. Fait que c'est plus entre tourbe, il y a un peu d'agrumes, un peu de fruits du verger. Petite donnée est là, mais le petit miel vient tout adoucir ça puis rendre ça super accessible. C'est rond. Côté texture, c'est quand même assez bien. Il est à 46% d'alcool. Ouais, 46%. Donc, quand même moyen au niveau de la BV. Mais, ouais, texture est bien. Texture huileuse, relax. Pas trop huileux, mais super intéressant comme mouthfeel. C'est englobant. Fait que, encore une fois, on a cette sensation-là qui nous envahit la bouche avec la petite saveur de miel. Après ça, la tourbe arrive. Après ça, on a un restant de fruits. Puis là, c'est là que ça se dispute la place entre les agrumes, les fruits du verger, c'est pommes, poires, soft, là, c'est pas trop agressif, avec une belle vanille. Puis après ça, ben là, la chaleur nous envahit, puis ça découle. Fait que côté texture, c'est bien. C'est pas le plus huileux, évidemment, mais
mais très bien quand même. Donc, excellente découverte pour moi cette année, le Longrow. Je suis content de vous en parler. J'avais aimé découvrir ce produit-là, qui est dans la même lignée que Springbank, mais avec le côté tourbe plus élevé. Fait que le côté crasseux est encore là, mais avec une tourbe plus élevée. Ça reste quand même un des produits de base de Longrow. Donc, il y a d'autres produits qui existent avec d'autres finishes. D'après moi, il y a encore mieux, peut-être, au niveau de Longrow, mais déjà, celui-là, comme whisky d'entrée, comme whisky de base, vraiment, vraiment très bien. Si vous aimez un peu la tourbe, mais pas nécessairement trop tourbé, un très bon whisky d'introduction à la tourbe, tourbe modérée, disons ça comme ça. Bon temps des fêtes.